Talking about egg in Japanese. Number 1. Egg. Tamago. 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 Number 2. Boiled egg. ゆで卵。ゆで卵。ゆで卵。Number 3. Fried egg. 目玉焼き。目玉焼き。目玉焼き。Number 4. Omelet. オムレツ。オムレツ。オムレツ。Number 5. Japanese omelet. 卵焼き。卵焼き。卵焼き。Number 6. Soft boiled egg. 半熟ゆで卵。半熟ゆで卵。半熟ゆで卵。Number 7. Raw egg. 生卵。生卵。生卵。Number 8. Egg white. 白身。白身。白身。Number 9. Egg yolk. 黄身。黄身。黄身。Number 10. Eggshell. 卵の殻。卵の殻。卵の殻。Lots of words coming, but let's do a quick quiz. Number 1. How do you say fried egg in Japanese? Meda Medamayaki. Number 2. How do you say raw egg in Japanese? Nama tamago. Number 3. How do you say boiled egg in Japanese? Yude tamago. Great! Number 11. Break an egg. Crack an egg. 卵を割る。卵を割る。卵を割る。Number 12. Egg drop soup. 卵とじスープ。卵とじスープ。卵とじスープ。Number 13. Scrambled egg. スクランブルエッグ。スクランブルエッグ。スクランブルエッグ。Number 14. Poached egg. ポーチドエッグ。ポーチドエッグ。ポーチドエッグ。Number 15. Cooking. 料理。料理。料理。Number 16. Egg dishes. 卵料理。卵料理。卵料理。Number 17. Breakfast. 朝ごはん。朝ごはん。朝ごはん。Number 18. Dish. 皿。皿。皿。Number 19. Delicious. おいしい。おいしい。おいしい。
Number 20 Lunchbox お弁当お弁当お弁当 Let's do quick quiz. Number 1 How do you say breakfast in Japanese? 朝ごはん Number 2 How do you say egg drop soup in Japanese? 卵とじスープ Number 3 How do you say break an egg, crack an egg in Japanese? 卵を割る Great! Review Egg 卵 Boiled egg ゆで卵 Fried egg 目玉焼き Omelet オムレツ Japanese omelet 卵焼き Soft boiled egg 半熟ゆで卵Raw egg 生卵 Egg white 白身 Egg yolk 黄身 Eggshell 卵の殻Break an egg, crack an egg 卵を割る Egg drop soup 卵とじスープ Scrambled egg スクランブルエッグ Poached egg ポーチドエッグ Cooking 料理Egg dishes 卵料理 Breakfast 朝ごはん Dish 皿 Delicious おいしい Lunchbox お弁当 Great! Today we've learned 20 egg vocabularies in Japanese. Great progress. Hope you find them useful. Thank you for watching. ご視聴ありがとうございます。If you'd like our video, please subscribe and smash the bell. See you next video. またね